Hi students, here are some reminders before we start our online class. Do not forget to write your solution. Fill in the student information box of your notebook. And do not forget to leave a comment after watching our online class video. Thank you very much. Keep learning and be safe. Can you still remember method number 1 in multiplication? ไม้ท่อนเนี้ยยาว 7 เมตรนะคะ เราจะต้องตัดเป็น 4 ส่วนเท่า สูง135.058คำว่าเมตร Let me see your answers. Everybody show your answers. Show your answers. Let me see your answer. Okay, so Ramit, what's your answer? 47.501. Okay, Atakon, what's your answer? 37.501. Aha, and bonus cup! Bonus cup! Oh! Wow! You say thank you to Teacher M. Oh, Teacher M, very good. Yes. The correct answer is okay. Very good. The correct answer is 1. So the answer of your classmate is morning. Alright, so again, good morning everyone. Today is Tuesday, October 12, 2021, and we are going to have a continuation of our discussion about lines and angles. Okay, so yesterday we discussed about types of angles. Alright, so I hope you learned something about our discussion yesterday. Do not forget, please, again, you know what to do, right? Okay, so on your phone, please double tap the screen. กด 2 ครั้ง แล้วก็ full screen แล้วก็ flip your phone like this. Okay, so that you'll have a full screen. I mean, you will see the whole presentation of our discussion. Okay, ready? So today we are going to, oops, what is this? Today we are going to talk about, Today we're going to talk about intersecting lines, perpendicular lines, and parallel lines. จำได้ปะเนี่ย จำได้ไหมนาตาคารแน่ใจเยี่ยมแล้วนาตาคารเยี่ยมแล้ว โอเคจำได้ไหมอนวัตแปลว่าอะไร What is intersecting lines โอ้โหไม่ใช่แล้ว Oh my god เปียกปัดฮัลโหลเปียกปัดอยู่ไหนจำได้ไหม What is perpendicular lines parallel lines intersecting lines จำได้ไหมเอ่ยคิดก่อนจำได้ไหมฮะจำได้อุ้ยแป๊บหนึ่งจำได้แปลว่าอะไร intersecting lines นั่นแปลว่าอะไรตอบ Teacher ตอบไม่ได้หัก50 คะแนน 1 2 3 Oh my god ตอบได้ นาตานิชาจำได้เหรอจำได้ Okay, so today we're going to discuss that นะ Teacher, what is intersecting line แปลว่าอะไร What is perpendicular lines and what is parallel lines? So that is our objectives for today. Okay, for you to be able to tell
and identify the characteristics of an intersecting line, perpendicular line, and parallel lines. Okay, and later you're going to answer your activity number 34. โอ้โห2 ข้อเอง my god ทีเจอร์ทำไมไปงานแบบนี้2 ข้อเองอ่ะ very very easy ใช่ okay so now let's have first our vocabulary for today. So we have the following words. The first we have extend. Okay, so we already discussed the meaning of the word extend, right? Yesterday, the line, teacher, can be extended. It can extend indefinitely. And we also have the word intersect. Okay, number 2, intersect. When 2 lines meet together, they intersect, teacher. And we have the distance. You know what's the meaning of distance. Next, we have perpendicular lines, and we have here parallel lines. So let's have Teacher M. Teacher M, you're going. Okay. Yes. Yeah. Let's have Teacher M first discuss these words into Thai. Yes, Teacher M. extend นะคะ แปลว่าขยายออกหรือว่าทำให้ยืดออกไปนะคะ ต่อไป intersect นะคะ แปลว่าตัดขวาง distance นะคะ แปลว่าระยะห่างนะคะแล้วคำต่อไป perpendicular line นะคะ แปลว่าเส้นตั้งฉากคุ้นไหมรู้จักเส้นตั้งฉากไหม parallel line นะคะ แปลว่าเส้นขนาน เราเรียนเรื่องอะไรกันอยู่ตอนเนี้ย นักเรียน ฟังครูด้วย วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากเส้นขนานนะคะโอเคเดี๋ยวกำลังกินข้าวปะเนี่ยเอ้ยติเจอดานี่กับติเจอแอมยังไม่ได้กินข้าวแล้วนะก็ไม่ได้กินข้าวฮะเอาเปิดกล้องหน่อยสวนดอกไม้อ่ะรับพิพันธ์ยังไม่เปิดกล้องเลยนั่นจะบอกกูกอบแน่กูกอบลูกยังไม่ได้เปิดกล้อง Okay, ready. So now let's have a quick review first. Quick review. So this one we talked about line yesterday, right? So teacher, again, when we say line, it can extend in both directions. Teacher, หยุดตรงไหน where are we going to stop? Indefinitely ไม่รู้อยู่ไหน so we can extend ไปอีกได้ไหม teacher ไปได้ okay we can extend furtherly okay or we can extend further indefinitely. So here we have here a line, let's say line AB, okay, or line BA, and we have here another line. Okay, teacher, how many lines do we have? How many lines do we have? 2. Again? Okay, very good. We have 2 lines. Now, teacher, look at the lines. Okay, ดูดีๆอุ้ยเกิดอะไรขึ้น What happened to the lines? Teacher ครับ the 2 lines intersect each other. Okay, teacher, where did they intersect? Here. They intersect in this point. ชนกัน teacher ตรงนี้นั่นดู Okay, so in this example, this is now what we call intersecting lines. Okay, everybody say intersecting lines. Ready, go. Intersecting lines. Okay, very good. So we have intersecting lines. Again, when we say intersecting lines, teacher ครับชนกัน For example, intersecting, yes or no? No. Intersecting, No. yes or no? No. Intersecting, yes or no? Yes. Yes. Intersecting, yes or no? Yes. Yes. Intersecting, yes or no? No. Okay. No. So very clear na?
Very, very clear. Teacher, when we say intersecting line, ชนกันเลย Okay. So when we say intersecting lines again, two or more lines that cross each other. Okay. So now, when we have an intersecting line, remember that we forms now an angle. Okay. So if there's an intersecting line, meaning there is also an angle. Okay. Now, we have this one. Here is the angle. Nahin mo eh? Teacher, ching ching, teacher, we have 4 angles. So this one here, 1. This one also here is an angle, 2. Under is also an angle, 3. And this one also here, we can also form an angle. Okay, so I just write 1 for references. So now, here, this is also an intersecting line. Okay, so this one on this point, this is where they're intersecting point, or we call this the vertex. Okay, we call this the vertex. Are these intersecting line? Yes or no? Pen mai? Intersecting line. Yes or no? Yes. Again? Yes. Yes, this is an intersecting line. Okay, so here they intersect in this point. Teacher, head mai? Now, how about this one? Are these intersecting lines? Yes. Yes, nenon. Okay, teacher kapting nai go uni. Okay, they intersect in this point. How about this one? Are these intersecting lines? No. Yes or no? No. Okay, very good. These are not intersecting lines. Okay? But look at this one. Okay, look at this one. Remember, jam day mai line teacher. Pai ik day mai teacher, pai ik day mai? Can we extend? Yes or no? Line, can we extend? Yes. Okay? So we can extend the line. So therefore, if this one we are going to extend, we are going to extend the line. And this one also we are going to extend. Uy, teacher ครับ ชนกันยัง ดูดี ชนแล้ว ๆ ชนแล้วเนาะ แล้ว teacher, the first one, teacher, man very small. So teacher, it's not an intersecting line. But when we extend the line, teacher, kayap, move. So in this point now, they intersect in this certain point. Okay, I'll have first teacher discuss this. Teacher, tamay maki bokwa not intersecting line. But Tony, teacher, tamay intersecting line. I'll have first teacher M. Okay, yes, teacher M. โอเคเพราะว่าเส้นตรงเนี่ยนักเรียนอย่าลืมความหมายของเส้นตรงว่าเส้นตรงจะสามารถเป็นยังไงคะออกไปได้เรื่อยๆก็คือมีความยาวเนี่ยไม่จำกัดเนาะพอความยาวไม่จำกัดเราก็เลื่อนมาจนมันเกิดเส้นตัดขวางมันก็จะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดมุมเส้นตัดกันพอมันตัดกันก็จะเกิดจุดใช่ไหมเห็นไหมคะเราจะเจอมุมที่ตัดกันของ2เส้นนั้นนะคะก็คือที่ลูกศรชี้อยู่โอเคไหมคะ ฮัลโหล Okay ทีนี้เราก็จะเกิดเส้นตัดขวางขึ้นนะคะ Okay. Alright, thank you, teacher M. So again, so at first, if we have a line, teacher, they are not intersecting line. Okay. Teacher, if I will extend, so there will be a certain point that these lines will be intersecting to each other. Alright. This one, intersecting line, yes or no? Yes. Yes or no? Pirapat, yes or no? Yes. Yes. Rapipan, intersecting may look. Rapipan, จะสลิปแล้วเนี่ย จะนอนกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูกอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาให้พูด เราไปปั้น intersecting ไหมลูก อันนี้ไหมชนกันไหม intersecting ไหม yes or no yes or no ใส่หูฟังไม่ใส่หูฟังในอะไรนะโทรศัพท์ไม่ได้ Okay anyway so again copy pan says yes teacher เป็น intersecting line okay so teacher ดูดีๆ intersecting ตรงไหนตรงนี้ไง right so this is the point where they intersect to each other now we have also this symbol สี่เหลี่ยมอ้าวจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม Can you still remember เมื่อวานเนี่ย มุมฉาก Again what angle is this What angle มุมฉากภาษาอังกฤษ What's this in English Right angle. Again Right angle. Okay very good so this is now a right angle okay teacher why you said the right angle take note that we have here the symbol สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม okay 90 degrees แน่นอน okay teacher 91 ได้ไหมไม่ได้ okay so this is always 90 degrees when we have a square symbol now if we have here two lines okay if we have two lines that forms a right angle this is now what we call perpendicular lines again perpendicular lines so 5 syllables na again perpendicular do not be confused na perpendicular lines teacher kap again we have two lines that forms a right angle okay teacher is that the same with the right angle yes right angle is an angle now if we have two lines that forms a right angle we have a perpendicular line okay let's have again teacher M because some of you like teacher I ไม่เข้าใจแล้ว Okay let's have again teacher M discuss this in Thai what is perpendicular line yes teacher M perpendicular line นะคะก็แปลว่าเส้นตั้งฉากนะคะซึ่งเส้นตั้งฉากเนี่ยจะมีความหมายว่าเป็นเส้นตรงสองเส้นที่ตัดกันแล้วเกิดมุมที่จุดตัดนะคะก็จะเป็นมุมฉากนะนักเรียนเห็นไหมว่าเป็นเส้นตรงสองเส้นใช่ไหมคะแล้วพอตรงจุดตัดในรูปเนี่ยก็คือมุมฉากดังนั้น perpendicular line เนี่ยแปลว่าเส้นตั้งฉากนั่นเองโอเคไหมคะลูก เฮ้ย ฮัลโหล โอเคพอเกิดมุมฉากปุ๊บก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเห็นไหมเห็น สี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมนั่นเองมีกี่องศาคะ 90 ครับ 90 องศาค่ะ Okay, thank you very much, Teacher M. So again, do not be confused. By the way, do not be confused. Teacher, what is the difference? Teacher, kap right angle, kap perpendicular line, mon gan may? Yes, they are the same, mon gan. But when we say right angle, anan pen mum. Okay, when we say perpendicular lines, we have two lines. Okay, teacher, two lines? Yes. Perpendicular? No. Teacher, two lines? Yes. Perpendicular? No. Teacher, two lines? Yes. Perpendicular? Yes. Okay. So when we have two lines that forms a right angle, it is what we call perpendicular lines. So now let's have here. Let's say we have point A, point B, point C แล้วก็ point D okay so we have line AB ครับ teacher line CD okay so we call this one everybody listen we call this
line AB is perpendicular to line CD อุ้ย teacher ครับตายละแปลว่าอะไร teacher oh my god what is this สัญลักษณ์อะไรกันเนี่ย okay this is the symbol for perpendicular line ดูดีๆนะสัญลักษณ์ของ perpendicular line so in this example we can say that teacher line AB อยู่ไหนนี่ไง line AB okay so line AB teacher perpendicular with line CD นี่ line CD ก็อยู่นี่ so it forms a right angle it is a perpendicular line okay let's have okay we read it as is perpendicular to เอาไหมนะ line AB is perpendicular to line CD okay let's have more example later or this one we have here an example how many line segments do we have กี่อันครับ how many line segments we have again hello มีกี่เส้นลูก how many line segments do we have two again okay we have two มีอะไรบ้าง line segment line segment H okay line segment LM กับ line segment อะไรอีก HR okay teacher we have line segment LM หรือ ML ก็ได้และ we have line segment HR two line segments teacher ชนกันไหม teacher are they intersecting yes or no yes แน่นอน okay teacher แน่นอน teacher มีสัญลักษณ์ด้วยคิดว่า how many degrees is this นี่กี่องศา 90 again 90 โอเค degrees รู้ยังไงปองประกรณ์90 degrees รู้ยังไง เยี่ยม ฮะ รู้จักสี่เหลี่ยม okay very good teacher there is a square ไง this one is a square so this is the symbol for 90 degrees อ้าวแสดงว่าถ้าเป็น 90 degrees teacher แสดงว่า these lines เป็น perpendicular ใช่หรือไม่ yes or no ลูกนะคะเป็นเส้นตั้งฉากไหม yes perpendicular yes แน่นอน okay so it is a perpendicular line okay so when we call this if we are going to call this one we can call this line segment HR is perpendicular to line segment LM question โอ้โหเงียบจัง excuse me yes teacher M โอเคนักเรียนอย่าลืมนะคะว่า perpendicular line เนี่ยก็คือจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมนักเรียนเห็นสัญลักษณ์ไหมคะ เห็นค่ะ สัญลักษณ์ของเส้นตั้งฉากเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้หรือจะตอบว่า line segment HR is perpendicular line to line segment LM ก็ได้นะคะหรือจะใช้สัญลักษณ์ด้านบนก็ได้ นักเรียนต้องไม่ลืมนะคะว่า line กับ line segment เนี่ยต่างกันไหม ต่างกัน โอเคค่ะ โอเคอย่าหลับนะอย่าหลับนะ เฮ้ย active หน่อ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 ย okay so again let's continue so we have here line segment HR teacher สลับได้ไหม line segment LM ได้นะได้หมดก็สลับได้ใช่ไหม line segment HR is perpendicular to line segment LM okay so
this one and this one, these are all perpendicular line เอาไหมสิ one by one สิ one by one ปองประกรณ์ปองประกรณ์ yes please say พูดนะ perpendicular line go perpendicular line okay very good how about Natakan perpendicular line go perpendicular line. very good how about Natanicha perpendicular line perpendicular line very good let's have อุ้ยพีรพัฒน์เอาไม่ได้ยินพีรพัฒน์ perpendicular line เปิดไมค์ perpendicular มัวแล้วเอาใหม่ perpendicular line go perpendicular อะไร perpendicular เอาใหม่นะ perpendicular go อะไรของแม่ perpendicular linesไหวไหมลูก อนวัต let's have อนวัตครับ perpendicular lines go perpendicular อะไร เอาใหม่ perpendicular go perpendicular line okay very good let's have Supichaya go perpendicular lines go perpendicular line okay let's have who else จ๊ะเอ๋อุ้ยฮัลโหล พร้อมลูก perpendicular lines go perpendicular line very good จ๊ะเอ๋พร้อม ready perpendicular lines go hello จ๊ะเอ๋ฮัลโหลนั่นเปิด Google Meet เล่นเกมมั้ยเนี่ยได้ยินไหมลูก พูดหน่อยลูก ฮัลโหล ได้ยินไหม ชื่ออะไรนะ ได้ยินไหมลูก ได้ยินไหมลูก ได้ยิน ได้ยินแล้ว ตกใจหมดเอาไปนะ พูดนะ perpendicular lines go พูด per เอา นักเรียน พูดตามทิเชอร์ค่ะ เอาใหม่ ไม่ต้องเขินหรอกครูก็พูดไม่เก่งเหมือนกัน ไม่เป็นไรเอาใหม่ แล้วชุตินันครูก็พูดไม่ค่อยเก่งครูยังฝึกพูดเลย เอาใหม่ per go พูดตามเร็วทิเชอร์ ดัชนันพร้อมเฮ้ยดัชนันจะไปไหน จะไปเที่ยวแล้วนะเอาไปลูกพูด perpendicular line go perpendicular line okay very good let's have พงนภาจะไปไหน เอาพูดลูก perpendicular line พูด go perpendicular line okay very good who else ใครอีกเปิดกล้องรับพิพันธ์กูกบ
รับพิพันธ์ไม่เปิดกล้องนั่น ส มา วน แล้ว ดอกไม้นี่หนีไปเล่นนี่หรือเปล่าเนี่ยสเก็ตบอร์ดอ่ะ นั่นรับพิพันธ์พูด perpendicular lines go เปลี่ยนทิ้งบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรา โอเค very good โอ้โหเรียบร้อย สวนดอกไม้ นี่เล่นสเก็ตบอร์ดอีก นับหนึ่งถึงยังไม่พูด ready perpendicular lines go perpendicular line ก็มาดีครับโอเคเก่งเว้ยโอเค ready very good นะ so again perpendicular lines teacher รู้ยังไง perpendicular lines นี่ไงสัญลักษณ์โอเคจำด้วยนะต่อไปteacher ครับ intersecting ใช่หรือไม่ intersecting yes or no มันชนกันไหม yes or no no เอาล่ะไม่ใช่เหรอteacher รู้แล้ว teacher รู้แล้ว extend ดีกว่าextend เนาะ I will extend นะน่าจะชนกัน teacher นี่ teacher they are not intersecting lines teacher let's extend ปึ๊บนั่นอุ้ยชนกันไหมนักเรียน no no เอาไม่ใช่เหรอ no Oh my god ไม่ใช่ intersecting เหรอ no ไม่ใช่ จริงด้วย ไม่ intersecting so teacher these are not intersecting lines อันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่า what line is this these are what we call parallel line เหรอคะ again what's that tip ปัวป่ะ parallel paralysis parallel paralysis เอาอีกหนึ่งนิดเดียวปา parallel ปาอะไรอ่ะ parallel เหรอ parallel again parallel line โอเคโอ้โหติปปพูดยากที่เจออะไรเนี่ย okay so these are what we call parallel lines พูดถูกด้วย ถูกด้วยโอเค good เนอะ parallel lines so these are lines that will never ตลอดไปเลย okay this will never intersect to each other ใครจำได้ teacher แปลว่าอะไร parallel lines เส้นขนานครับ อะไรนะ เส้นขนานครับ teacher M is that correct teacher M yes okay now so let's have teacher M first discuss teacher what is parallel lines yes teacher M แปลว่าเส้นขนานนะคะ เส้นขนานเนี่ยก็คือเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง2เส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน แล้วก็มีระยะห่างเนี่ยเท่ากันเสมอ ระยะห่างก็คือเส้นตรง2เส้นตรงเนี้ยนักเรียนรู้จักระยะห่างไหมก็ตรงเนี้ยค่ะโอเคไหมคะเดี๋ยวทีเชอร์ก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะ okay so again very easy so again teacher cup there are two lines extend ได้ไหม teacher ได้ extend เหมือนกัน the same they did not intersect teacher ไม่ชนกันเลย so this is what we call a parallel lines okay never จำด้วยนะนาตานิชาทำแบบนี้ teacher ครับ never อันนั้นของนาตานิชา teacher never no ที่ปัวปาก็ทำด้วย จำได้ไหมลูกโอเคนะอุ้ยปิกัชชูมาระวังจะไฟช็อต so ปิกัชชูถามว่าteacher how can we tell if a pair of lines is parallel จะรู้ยังไงจริงด้วยจะรู้ยังไงจะ parallel หรือเปล่า okay so this is how we are going to prove
that it's a parallel. So let's first draw a perpendicular line and let it intersect to each other. Ni. เห็นไหมปุ๊บ นี่นะ so this one is a perpendicular line. Okay, this one is also a perpendicular line. Okay, so now when we have, if the length of these two perpendicular is the same, so therefore this is a parallel line nenon. Okay, this means that the inside, the inside and the outside, inside, outside. Again, the inside and the outside, the distance, they are the same. Gan. Okay, so therefore we can say if these are equal, the line is parallel. Okay, ni example, this one. We have a perpendicular ใช่ไหม90 องศา นี่ เดี๋ยว teacher ถาม how many lines do we have มีกี่เส้น how many lines do we have นับ how many lines again okay very good so we have 3 lines. Okay, teacher, let's say this one is point V, point E, point G, and point T. Okay, so these lines are parallel. Look at the perpendicular symbol. So we can say that line VE is parallel to line GT. เอาไหมนะ line VE is parallel to line GT. อุ้ย teacher มีสัญลักษณ์อีกไหม นี่ Okay, so look at the symbol, huh? Now let's have another example. We have line KR กับ line NQ. Parallel, yes or no? เป็นเส้นขนานไหมลูก Parallel, yes or no? yes yes Okay. yes It is a parallel. Why, teacher? รู้ยังไง parallel ดูสิน่ะสี่เหลี่ยมเนี่ย2 อัน Okay, so there are 2 squares. There is a perpendicular line here. So we can call this line KR. ดูสัญลักษณ์นะดูดีๆ Oops, sorry. นี่สัญลักษณ์นี้ Okay, line KR is parallel to line NQ. เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจเชื่อ yes teacher M yes มีใครไม่เข้าใจไหมคะ parallel lines เข้าใจไหมเปียกปัดอนวัฒน์ งั้นเดี๋ยวครูอธิบาย let's have teacher M yes teacher M โอเคนักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าลายเนี่ยมีลาย KR กับลาย NQ ใช่ไหมคะแล้วระยะห่างของเขาเนี่ยเป็นยังไงเท่ากันมีเส้นตัดขวางด้วยใช่ไหมเส้นตั้งฉากใช่ไหมคะก็จะเกิดมุมฉากระยะห่างเนี่ยก็ต้องตั้งฉากด้วยก็แปลว่าเป็นเส้นขนานนะคะก็คือเท่ากันพอเรารู้ว่าเป็นเส้นขนานแล้วเนี่ยเราก็จะมาใช้สัญลักษณ์นักเรียนเห็นสัญลักษณ์ไหมนักเรียน เห็นค่ะ เวลาที่เราเขียนสัญลักษณ์เราก็จะเขียนอย่างนี้ลาย KR แล้วก็เส้นแสดงการขนานกันนะคะก็คือเป็นเหมือนสแลกใช่ไหม2 เส้นแล้วก็ลาย NQ นะคะอย่าลืมที่จะใส่สัญลักษณ์ด้านบนด้วยของเส้นต่างๆอย่างรูปนี้ก็คือลายก็คือเส้นตรงก็จะมีลูกศร2 เส้นบน KR ด้วยโอเคไหมคะค่ะ Okay. So again, thank you, teacher M. So this is an example of a parallel lines. Okay, let's check if we still have example. Okay, let's have a quick review again before we have an example. Okay, so let's have a quick review. Intersecting คืออะไรนะ What's this in Thai แปลว่าอะไรภาษาไทยว่านพนัท ตัดกัน อะไรนะฟังพะคอน เส้
เส้นตัดกัน Is that correct, teacher M? Intersecting line เส้นตัดกัน secting line เส้นตัดขวาง เอาไหมนักเรียน Intersecting lines คืออะไรนะ What's this in Thai? เส้นตัด เส้นตัดขวาง Okay, intersecting line. So this one, when we have intersecting line, it forms an angle. So intersecting, yes or no? yes Yes. So here, these are intersecting lines. Intersecting, yes or no? yes แน่นอน So this one, intersecting here. Intersecting, yes or no? no ไม่ใช่ แต่ teacher ครับ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม But if you're going to extend ปุ๊บ intersecting, yes or no? Yes. Intersect ตรงไหน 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 ตรงนี้ Okay. So this is the point where they intersect. Now we have perpendicular lines. กี่องศา How many degrees? 90 degree 90 degrees แน่นอน Okay. เป็นมุมฉากเลย right angle. So we have line AB and line CD เรียกว่า line AB is perpendicular to line CD. Okay. So this one here, we have line HR, I'm sorry, line segment HR is perpendicular to line segment LM. Okay. Now, these are examples of perpendicular lines. อุ้ยครูครับ อันนั้นเป็นมุมฉากใช่ไหม ใช่ แต่อันนี้ไม่ได้ teacher ไม่ได้ทำนะ อันนี้เป็นมุมอะไร teacher ไม่ได้ทำโอเคไหมลูก I am not asking what angle. Teacher ถามว่า what line is this? Okay, so these are perpendicular lines. นี่สี่เหลี่ยม so อุ้ยกระดาษ มีไหมเอ่ย perpendicular มีไหมกระดาษนี้ teacher is there a perpendicular line มีไหมไม่มี คิดก่อน ดูก่อน ดูดีๆ Is there a perpendicular line yes or no yes Yes อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตรงกระดาษแล้วมีปากกาแล้วก็มันมี teacher ครับตรงนี้ใช่หรือไม่ ใช่ ใช่เอา teacher ทำไม perpendicular line เอา teacher ดู นี่ไง เป็น 90 องศาแน่นอน Okay so if there is a 90 degrees that's a perpendicular line this one we have parallel line ชนกันไหมนักเรียน ไม่ no เหรอ ก็ teacher ให้ขยับอีก move extend ชนกันไหม no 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 ขยับอีกไประยองเลย ชนกันไหม no ไม่ชน ไม่เหรอ ก็ไม่ชน ไปประเทศญี่ปุ่นก็ได้ ไปอีก ชนกันยัง no ไปอเมริกาก็ไม่ชน อะไร ผมบางคนบอกไปอเมริกาก็ได้ไม่ชนเลย เนาะ so teacher when we say perpendicular line never no okay people also do like this so how can we tell if a pair of lines are parallel so we draw a perpendicular line so here the distance are the same they are equal okay so in this example we call this line VE do didi na line VE is parallel to line GT okay ดูสัญลักษณ์นะนักเรียน slash ก็ได้หรือตรงก็ได้ okay the same นะ so อันนี้ก็ได้หรือ straight ก็ได้ they are the same as long as they are parallel okay ก็คือใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ okay alright so next we have these examples so these are all parallel lines ดูยังไงนี่ไงสัญลักษณ์นี่ perpendicular อันนี้ก็ perpendicular okay is there a parallel line มีไหม
ดูดีๆปึ๊บ parallel teacher มีไหมเห็นไหม มี อยู่ไหน where ข้างบนกับข้างล่าง โอเค นั่นแหละ these are parallel lines มีอีกไหมนักเรียน มีอีกไหม yes where อยู่ไหน ข้าง โอเค แน่นอน teacher นี่ไง okay so the sides these are also parallel lines okay so questionไหมlet's have example this is related on your activity number 34 ใบงาน okay ไหนใบงานอยู่ไหน can we have your paper let me see your paper everyone let me see your paper okay Pompakon is ready Kunwara is ready Natanicha is ready Pomnapa is ready อันนี้ชื่อภาษาไทยไม่ออกอ่านไม่ออกเทปตะกา is ready พีรพัฒน์อยู่ไหน นาวาทีเชอร์ โอ้โหพร้อมแล้วใครอีกอะนัชนันกระดาษอยู่ไหนนั่นโอ้ไม่มีกระดาษนัชนันไม่มีกระดาษเลยโอ้ okay ready so let's have an example okay เอา example ก่อนนะอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบ do not answer first example ready let's have an example อุ้ยดูดีๆนะดูดีๆ teacher อันนี้อะไรอ่ะ line segment teacher มีอะไรบ้าง who can tell me line segment teacher we have โอ้ยแต่เดี๋ยว D A R N Y โอ้โหชื่อของ teacher เองนั่นแหละ so we have line segment D A มีอะไรอีก line segment มีอะไรอีกนาตานิชามีอะไรอีก line segment Y A we have line segment YA or AY มีอะไรอีก RN very good we RN. have line segment RN okay teacher we have line segment RY ก็ได้ excuse me okay we have also line segment AR ก็ได้ okay ได้หมดอันนี้ทำว่าดูดีๆนะอย่าเพิ่งตอบนะดูเฉยๆdo not answer first we still have 10 นาที name the pairs of perpendicular line อันนี้ใช่ไหม90เห็นยัง90อยู่ไหนเห็นยัง A D อะไรนะ D M มีอะไรบ้างเห็นยัง teacher ครับ is there มีไหมมี90องศาไหม is there มี a teacher perpendicular line มี D เดี๋ยวรู้ยังไง สัญลักษณ์ very good ที่ผมประเสริฐ teacher นี่สัญลักษณ์โอ้ยนี่หรือเปล่า yes so in this example teacher line segment DA กับ line segment AY perpendicular yes or no DA and AY ใช่หรือไม่เงียบกริบ ฮัลโหล เป็นเส้นตั้งฉากไหมค่ะ ใช่ teacher so therefore teacher we can say ดูดีๆนะ we can say that line segment DA is perpendicular to line segment AY okay ดูดีๆนะ line segment DA teacher กับ line segment DY อุ้ย90องศา teacher เป็น perpendicular แน่นอน okay so they are perpendicular so therefore if we write that one ดูดีๆนะนี่เดี๋ยว okay so we have line segment DA
is perpendicular to line segment AY อันนี้เข้าใจไหมข้างบนเขียนสัญลักษณ์เฉยๆ okay on the second box you're going to write the words okay very easy let's have another example teacher ต่อไปปึ๊บมีอะไรบ้าง line segment มีอะไรบ้าง line segment who can give me hello P อะไรนะ P line segment อะไร line PU U line U U N line segment PU line segment UN กับ line segment N N อะไร N อะไร NP line segment NP มี 3 ตัวนะ three lines line segment PU line segment UN กับ line segment NP or PN ก็ได้สลับก็ได้ now let's write again the perpendicular lines teacher what are the perpendicular lines มีอะไรบ้างมี PU PU กับอะไร N UN โอเค very good นี่ไง teacher ดูปุ๊บเห็นไหม can you see the red line let me have full screen นี่ครับ okay so you could see here that this line here PU or UP teacher it is perpendicular to UN หรือ NU ก็ได้ okay นี่ไงดูสัญลักษณ์ okay so line segment PU is perpendicular to line segment UN เขียนยังไง teacher ก็เหมือนเดิม line segment PU is perpendicular to line segment UN ดูสะกดด้วยนะสะกดปิดหัก20คะแนนนั่น okay question เข้าใจไหมเอ่ยเปียกปัดเข้าใจไหมเข้าใจที่เชื่อ เข้าใจ แน่ใจอนวัตนักเรียนถ้าไม่เข้าใจก็บอกติดเชนะ yes อนวัตเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจ แน่ใจเดี๋ยวจะดูนะกลับไปปันอุ้ยหายกลับไปปันหาย แน่ใจ แน่ใจเดี๋ยวจะบอกกูกอบเนี่ย okay ready so now let's have ต่อไปอุ้ยดูสิครับ how many lines do we have how many I'm sorry how many line segment how many ดูดีปึ๊บ how many line segment 4 how many three we have 3 line segments we have line segment FT line segment RH กับ line segment AE ใช่ไหม so teacher question ปึ๊บperpendicular เหมือนกันอันไหน which one is perpendicular line segment ดูดีLine segment line segment HR HR กับ EA again line Line segment segment HR and line segment EA very good เดี๋ยว teacher ครับนี่ไง FT ก็ชนกันด้วยนะดูดีๆเนี่ย FT เนี่ยชนกันด้วยได้ไหมเป็น line segment ไหมได้ ฮะได้ไหมลูก yes อันนี้ FT เหรอได้เหรอ perpendicular เหรอ ไม่น่าได้นะที่เชื่อ ทำไมนาตานิชาไม่ได้และเทมโปปาบอกไม่ได้ yes ปองปะก่อน มองอย่างนี้มันไม่เป็น90องศา นั่นแหละที่เธออันนี้เป็นชนกันเหมือนกันเป็น intersecting line เหมือนกันแต่ฟังนะ perpendicular is 90 degrees let's have again teacher M tell us teacher ทำไม line
segment FT กับ line segment AE ไม่ได้เป็น perpendicular yes teacher M เพราะว่าเส้นตั้งฉากนะคะ จะต้องพอตัดกันเราจะต้องเกิดมุมอะไร 90 องศานั่นเอง อย่างลาย segment FT กับ line segment AE เนี่ย พอมันเกิดมุมแล้วมันเป็น 90 องศาไหมคะ เป็นไหม ค่ะ เราพอมองออกใช่ไหมว่าเป็นหรือไม่เป็น ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยไม่ใช่เส้นตั้งฉากนะคะ นักเรียนต้องจำไม่ขึ้นใจด้วยว่าแปลว่าอะไร โอเคนะ Okay so thank you teacher M again นะ intersecting teacher มันชนกันไหม intersecting ใช่ ต่อไป 90 degrees ไหม teacher 90 องศาไหม อันนี้ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น okay it's not a perpendicular line so this one ดูดีๆนี่ไงสีแดง okay so line segment AE is perpendicular to line segment RH okay so very simple นี่ง่ายๆดูดีๆปุ๊บparallel line easy อยู่ไหน parallel อยู่ไหน เห็นแล้วแน่นอน ไหน แปลว่าอะไร yes เส้นขนาน line segment line segment TE กับ line segment PR โอเคแน่นอนดูสัญลักษณ์ด้วยนะ okay so line segment TE is parallel to line segment PR นี่เขียนแบบนี้ปุ๊บ line segment TE is parallel to line segment PR โอเคเข้าใจไหมลูก another example ปุ๊บง่ายๆเดี๋ยวให้ใครตอบดีใครอยากตอบเยอะมั้ยบวกค่าคะแนนเปียกปัดมาปึ๊บนั่นแหละอย่าไอเห็นอยู่เปียกปัดครับแสนขนาน parallel lines ครับไหนอันไหนเอ่ย parallel line ใช่แสนขนาน line segment อะไรเอ่ย AE กับ line segment อะไร PT very good นั่นแหละokay ตัว easy มาก teacher okay very easy so line segment AE แล้วก็ teacher line segment PT they are parallel ก็เขียนแบบนี้เข้าใจไหม easy ไหม okay so activity number 34ก็เหมือนเดิมทำแบบนั้นนั่นแหละ okay so we have นี่ number 1 we have perpendicular lines ดูดีๆนะโอ้โหเห็นแล้วสัญลักษณ์เห็นแล้ว okay that is number 1 and we have แล้ว อะไรนะยังโอ้โหยังไม่ให้ ใช่ไหม ยังไม่ให้อธิบายเลยเสร็จแล้ว oh my god โอ้เก่งจังเลย very good นะระวังนะ please write the symbol properly เขียนสัญลักษณ์ดีๆperpendicular teacher อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เห็นแล้ว number 2 โอ้โห number 2 is parallel line นั่น very easy that is number 2 okay เขียน write the symbol and then the words below okay so again we only have 2 activity again this is number 1 perpendicular lines and we have number 2 parallel line okay so question no มี question คำถามไหมลูก Pirapat, Natanica, Kapipan, question? Pompakon? ไม่มีอะไรที่เชื่อ ไม่มีเนาะ very easy ไหน let me see โอ้โหนั่นokay very good สะกดดีๆนะ wrong spelling wrong okay so question
By the way, Google Form, I will send the Google Form later. I'll have to make a video first for the on-hand students, okay? I will send to you later, maybe in the afternoon. Okay, what is that? Let me see. Finish, finish. Let me see. Ooh, do di na? Okay. So again, do not forget spelling, logo, symbol. Do not forget about that. So that ends our discussion about intersecting line, perpendicular lines, and parallel lines. Ta may kaujay tangong. So you can ask Teacher Darnie and Teacher M and Teacher Nga. Okay, in our line group. So see you again on Wansok Friday. Okay, we'll see you again on Friday. Maybe on Friday we will play game. Len game. Okay. So once again, thank you everyone. Goodbye, class.